tidak masuk hari ini? Wajib masuk semua ya. Oke, baik. Sebelum kita mulai kegiatan, lebih dulu kita berdoa. Sekarang mungkin doa silakan. Kalian silakan. Berdoa ya. Ambil sikap baik-baik. Oke, terima kasih. Ada ingat minggu lalu kita mempelajari tentang cerita pada mengenai apa? Ya, jerapah dan beruang. Menceritakan tentang jerapah dan beruang. Ya. Untuk minggu ini kita melanjutkan mengenai cerita fabel tentang jerapah dan beruang. Ya. Ada tujuan pembelajaran yang akan kita capai pada hari ini, yaitu nanti siswa mampu memahami unsur-unsur interesting cerita dalam dongeng fabel dengan cepat. Kemudian nanti kamu akan mendemonstrasikan isi cerita fabel dengan bahasamu sendiri. Nanti Bapak minta tolong kalian satu persatu atau per kelompok maju ke depan untuk menceritakan kembali cerita fabel menggunakan boneka dan tangan. Oke. Temanku Geo dan Dita akan menceritakan kembali cerita dongeng fabel beruang dan jerapah. Ya, tentang beruang yang baik, beruang yang jahat dan jerapah yang baik. Dan nanti kalian menggunakan bahasa mereka dua sendiri. Nanti kalian cukup menyimak. Setelah ini nanti Bapak akan kasih tuh tugas-tugas kalian hanya menyimak. Oke, silakan menceritakan menurut bahasa kalian yang berdua. Nah, perhatikan dengan baik ya, perhatikan dengan didengar baik-baik. Bapak kasih tugas untuk kamu, silakan diskusikan dengan teman sekolahmu. Di sini ada masing-masing cerita fabel ya. Nanti silakan kamu diskusikan dan kamu jawab ya dengan menggunakan bahasa kalian sendiri. Kamu ceritakan kembali dengan bahasamu sendiri ya. Silakan diskusikan. Silakan diskusikan sekarang. Diskusikan ya. Oke, Bu, nantikan. Waktunya habis, sekarang silakan kumpulkan ya. Bapak kumpulkan, nanti Bapak koreksi. Kesimpulan pembelajaran kita hari ini, Bapak rasa untuk kalian sudah sangat bisa menceritakan kembali cerita fabel menggunakan bahasamu sendiri. Ya. Jadi kamu sudah paham apa itu cerita fabel? Sudah. Ya, jadi nanti kalau kamu pertemuan berikutnya kamu sudah memahami, ya, kamu bisa menceritakan kembali apapun ceritanya, bentuk ceritanya kamu sudah paham. Oke, pembelajaran kita pada hari ini kita cukupkan sampai di sini. Setelah ini silakan kalian pulang ke rumah masing-masing. Ya, tapi sebelum kita pulang kita berdoa.